es la letra I. Su sonido es I. I de la palabra iglesia. I de la palabra imán. Repitan conmigo. I. Letra K. Su sonido es K de la palabra kilo. K de la palabra kilómetro. Es la letra L. Su sonido es L de la palabra loma. L de la palabra luta. Repite conmigo. Esta es la letra M. Su sonido es M de mamá. M de la palabra mata. Repite conmigo. Aquí tenemos la letra N. Su sonido es N de la palabra nana. N de la palabra nene. Repite conmigo. Esta es la letra Ñ. Su sonido es ño, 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 ño. Ño, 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 ño. Ñ de muñeco. Ñ de moño. Repite conmigo. Ño, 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 ño. Ño, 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 ño. O. Su sonido es O. O. O de la palabra oso. O de la palabra otoño. Repite conmigo. O. O. Esta es la letra P. Su sonido es de la palabra papá. De la palabra pipa. Repite conmigo. Q. Su sonido es Q, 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 Q. Q, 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 Q. Q de la palabra queso. Q de la palabra paquete. Repite conmigo. Q, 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 Q. Esta es la letra R. Su sonido es R. Repite conmigo. R de la palabra rana. R de la palabra ratón. Repite conmigo. Esta es la letra S. Su sonido es S de sopa. S de suma. Repite conmigo. La letra T. Su sonido es T de la palabra tomate. T de la palabra tina. Su sonido es U. U de la palabra uña. U de la palabra uno. Letra V. Su sonido es V de la palabra vaca. De la palabra vela. Letra W. Su sonido es wo. Wo. W de la palabra wifi. W de la palabra waffle. Su sonido es X de la palabra xilófono. X de la palabra excelente. Y. Cuando está sola suena I.
pero es cuando está con las vocales, suena Y. Y. Y de yeso. Y de yate. Es la letra Z. Su sonido es Z de zapato. Z de la palabra zorro. Repita conmigo. Excelente trabajo. Aprendimos el sonido de las letras del abecedario. Espero que hayan disfrutado este video y que además se estén suscribiendo a mi canal de YouTube Multigrado con la profe Juana. Hasta la próxima.